Cuma kün aqşamı hayırlı olsun! Efirde Netice programması, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Tünevin işğalciler tarafından tutulğan Mustafa Mustafayev tapıldı. Onı alâ daa Aqyarda tuta ekenler. Ömür arqadaşı Lenara Mustafayeva aytqanına köre, aqayını Aqyardaki politsiya bölügine tek yarı gecede ketirgenler. Kün devamında onı qayda tutqanları belli degil. Qadın aytqan, aqayınen eki daqqa subetleşip olğan. Мы увидели 12, начало первого даже ночи там, в Севастополе. Буквально вот 5 минут мы постояли, они сказали, что они его задерживают, оставляют в СИЗО. Ну, естественно, я ему стала успокаивать, что все будет хорошо, пока нам ничего не говорят. Вот адвокат сейчас с ним работает, мы сегодня вечером поедем, адвокат с нами встречаться. Почему-то мы тоже удивляемся, что нет обвинения пока. Я сейчас подъехала в сельский совет для того, чтобы взять характеристики на мужа. И эта женщина сама, глава сельского совета, в шоке о том, что все случилось, потому что она знает мужа с очень нормальной, хорошей стороны. Они сейчас обвинить могут в чем угодно, чего даже он не совершал, вы понимаете? Tünevin Qırımda eñ azından üç tintüv keçti. FSB silâlı insanlarnen beraber İçki rayonında Mustafayevlerniñ qorantasına keldi. FSB, olar qapu ve pencerelerni qırıp, balalarnı urdı. Tünevin tintüv vaqtında yaqalanğan bir şey, yasaqlanğan bir şey tapılmadı, lâkin aile başı Mustafa Mustafayev yaqalanıp alıp ketildi. Bunen beraber, tintüv Mustafayevlerniñ anası ve İslâm Terek rayonında yaşağan soylarında keçirildi. Meclis keçken tintüvlerniñ protokollar kopiyalarını elde etti. Bu aqta Qırımtatar resurs merkeziniñ reisi Eskender Bariyev ATR telekanalınıñ efirinde ayttı. Vesiqalarğa köre, tintüvlerni Aqyar şeerindeki Rusiye İç işler nazirliginiñ idare taqiqatçısı mayor Dânkin keçirgen. Мы стараемся сразу же собирать подобные протоколы для того, чтобы четко фиксировать, и у нас были, была доказательная база в отношении тех людей, которые совершают репрессивные действия. В этом протоколе четко написано, что это тоже доказательство того, что при обыске не было найдено ничего. То есть они пытались найти оружие, они пытались найти какие-то деньги или финансовые средства, либо фальшивые, либо и ценности ворованные, или еще там каким-то образом преступным путем добытые средства и наркотические средства. Они ничего подобного не нашли, проведя обыск. Tünevin qırımtatarı Cafer Ametovnıñ evine silâlı ücüm etken kişi belgilengen. Bunı ev saibi bizge aytıp berdi. Şimdi o canlı bağımızda. Cafer ağa, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Cafer ağa, ayta bilesiñizmi, kim eviñizge ücüm etti ve politsiya o adamı yaqaladımı, ne yaptı o insannen? Bize politsiya kelip protokol şey yazıp ketken soñ, olardan başqa alâqa yoq. Eşitesiñ bizni? Boyunca dün oları alıp alıp ketkenler anda rayonğa. Cafer ağa, ricam bar, mümkün olsa, televizor yanından çekiliñ ya da başqa odağa kiriñ, çünki televizor sesi bizge de eşitile. Ve daa bir kere ayta bilesiñmi, cinayetçi yaqalandımı, politsiya bu mesele boyunca ne ayta? Bu politsiya dün alıp gitti oları, peçatka şeylerini, bir şeyini aldı, no adetten soñ baqsaq, o balalar gene köy içine yüreyler. Neticesini bilmedik işte, özümizniñ tanış olarnıñ vekillerinden sürüştirsek, on kün eves dela, on künden soñ açılacaq eken dela. Onıñ içün İndemeyip baqayıq, vaziyet ne olacaq. A siziñ eviñizge ne içün ateş açılğanı bellimi? Sebeplerini añlattılarmı bu insanlar, ateş açqan insanlar? Nu, sebebin, işte, bir bala keldi, no, men inanmayım o yaptığına. Keldi, bağışlav soradı. Men dedim, yahşı, dedim, men seni bağışlarım, dedim, amma sen maña añlat, dedim, nasıl etip sen attın, neçün attın desem, Avne aytqan kibi, râdom prohodil, dey. Özü sluçayno atıldı, dey, bağışlañız, dey. Ben verdim qoluna bir tayaq, dedim, yür, körset. Nasıl oldı, nasıl atıldı bu şey? Qayerde durdın da, qayerde atıldı? Desem, öyle körseti, абсолютно doğru gene, ballistika boyunca вообще там угол не тот. Anlatayım, sen nasıl etip böyle attın? Baq, lan atsañ anda ketecek. Bunı atması bu 2 metr yükseklikten atılğan şey, araba vardı desem, yoq, men yayan işe keterdim dey. 12-de gece ne, nasıl işe keterdim desem, bir şey dep olmay. Bu demek gecesi saat 12-de oldı, e? Gecesi saat 12-de olğan vaqia. Evet. 12-de endi yatacağımız dep, svetleri söndürip eve kirgendik. Ve sizge nasıl zarar ketirildi? Mına köremiz, şimdi maşinañız köstereler. Nasıl zarar da ketirildi? Ne zarar kördi? Ne zarar işte, varatayı teşter, varatanıñ altında maşina durdı, maşina zararlandı. Bu zararnı endi kim ödeycek, bir şeyler işandıralarmı? İşte, bekleyik, rezultat ne olacaq, aytayım da, tanış milise balalardan sorasaq, 10 künden soñ delo açılacaq, dey. Tanış advokatnen laf etsek, v obşem, o da пока dedi, konkretno bir şey aytmaya mümkün degil, dedi. Onıñ içün indemeyip yüreyik, baqayıq, neye varacaq bu. Amma kim attığını toçno bilmeyik özümiz. Siz endi bilesiz kim olğanı. A sebepleri sizge bellimi? Demek, olar kelip insan afu soradı deysiz, başqa insanlar, sizge sebepleri bellimi? Kim edi ve ne içün olar ateş açtı? Ya da birisinen qavğañız bar edimi? Ya o, ne degen kibi, ne обидно то, что пощечину дали, обидно то, что не знаю за что. Endi bilmeyim, kimsenen qavğa şey yoq. Özüñiz añlaysız, bu mesele bütün Qırım boyunca ketecek, bunıñ nesidir? Ve cinayetçiler mesüliyetlikke çekilecegine inanasızmı ya da bilen qaldıracaqlar bu işni? Demek, qırımtatarlarğa qarşı bir cinayet yapsalar, köz yumalar, demek, qırımtatarları asıl da qanunsız yaqalana ve türmege taşlana, demek, qırımtatarları yaqalay bileler. Sizcesine, bilen olacaqmı ya da cezalanacaq bu insanlar da? Endi ne deyim? 98 ne de ne boyunca посмотрим, что сделает наша добрая, доблестная полиция. Дойдет до истины или нет. Ve mına Zair ağa aytqanına köre, tünevin biz laf etken edik, o dey qırımtatarlarnı qorquzmaq içün dey, tünevin demek birisini yaqaladılar anda, İçki rayonında siziñ eviñizge qarşı ücüm ettiler. Siz bunen bağlaysızmı, qorqutuv kibi ya da yoq? Ya başqa ne bar olara? Başqa çareleri yoq işte, qorqutmaq isteyler da, amma neçün bizni meni qorqutmaya isteyler, bilmeyim. Biz qorqacaq adam olsaydıq, demedik yoq ana. Yahşı, çoq sağ oluñ, Cafer ağa, biznen bağlanğanıñız içün ve böyle tafsilâtlıca tarif etkeniñiz içün. Seyircilerimizge hatırlatamız, bizler Cafer Ametovnen laf ettik. Tünevin silâlı bir insan, demek, onıñ evine qarşı ateş açqan edi. Onıñ, demek, qapısı, kiriş qapısı ve arabası zarar kördi. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Qırımnıñ tamır halqına olğan basqını toqtatıñız. Böyle talapnen keçenleri olıp keçken tintüv ve yaqalanuvlarğa qırımtatar esli başlıları çıqışta bulundı. Bunen beraber olar qırımtatar halqı bir olğanına çağıralar. Вернее, обращаюсь, да, к силовикам, перестаньте против нашего народа творить такое беззаконие. Мы это расценим как очередной акт давления на народ и устрашения народа. Мы мусульмане, альхамдулилля, мы будем свою религию соблюдать, мы вернемся на свою землю для того, чтобы созидать. Bizni aziz vetanımıznı ayağıman taptap yürüler, lâkin öyle vaqıt kelir, bular bundan yoq olurlar. Cemaat-i müslimin, sizler de bu vaziyetni qabul etmeñiz, yüregiñizden iç olmasa yüregiñizden narazı oluñız, balalarıñıznıñ, torunlarıñızğa da bunı aşlañız. Bu bizim vetan. İlla inşalla Alla Teala bizim vetanımıznı qaytarıp elimizge berer. Bu yaramay künler de keçip kiter. Biz taşlarmız. Padişalar, suvlar olar aqa kite, bizler qalamız. Onıñ içün bu taşlar bir olsa, epimiz bir olsaq. Bizni bir yıqalmaz da, bir de bizge bir şey aytıp yapıp bolmaz. Bağçasaraydaki Han sarayınıñ tamiri toqtatıldı. Bu aqta qırımtatar faali Edem Dudakov Facebook saifesinde bildirdi. Şimdi o biznen canlı bağğa Skype vastasınen çıqa. Edem ağa, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Edem ağa, ayta bilesiñizmi, bu tamir işleri nasıl basamaqta toqtatıldı ve ne sebepten? Bu kirametni qoymasını toqtattılar, şimdi qoymacaqlar emiş. Amma kiramet İspaniyadan geldi, yerleşti, tüşürdiler onı mında. Toqtattı dep işler, bir de bir sluşaniye olacaq degen bir laf çıqtı. Bu Qurucılıq nazirligi gelecek Bağçasarayğa emiş, sluşaniye olacaq, onı añlatacaqlar, ne içün bu kirameti işletecekler emiş. Sizcesine, eski turğan kiramet keyfiyeti yahşı edimi? Ne içün onı demek alıp taşladılar da ve belkim başqa bir maqsatlarnen onı qullanmağa isteyler başqa bir yerlerde? Bu tarihiy kiramet. Misal içün, Topqapı İstanbulda, onı da tamir işlerini yapa bilirler, amma eski kirametni işleteyler. Onı da, amma mında deñiştirmeyse, bütün tehnologiyanı deñiştirmek kerek, bunı yapsalar. Nasıl añlatayım sizge, bir rusça aytayım bu yerlerni. Vopros stoit o tom, çto oni hotât ispolzovat çerepitsu etogo fabriçnogo izgotovleniya çerepitsa, a, naprimer, esli vzyat çerepitsu tom je, kotoruyu primenyayut pri remontnıh rabotah Topqapu v Stambule, tam primenyayut çerepitsu takogo je kustarnogo izgotovleniya, to est niçego ne menyayut, ne menyayetsâ sama tehnologiya. Esli eto pamyatnik arhitekturı i kulturı krımskih tatar, to dolžna sohranitsâ vsâ tehnologiya proizvodstva. Seyças oni utverjdayut, çto naklon na Han Cami, krışi Han Cami oçen bolşoy, i çerepitsa so vremenem spolzayet. Deystvitelno, takaya problema, ona suşestvuet. Odnako est mnojestvo tehnologiy ostanovit spolzaniye etoy çerepitsy. Poetomu v dannom sluçaye oçen mnogo ot tehnologiy othodit. Vot, naprimer, zamena balok, stoprotsentnaya zamena zalok idet, perekrytiye, kotorıye byli sdelany iz duba, kovanıye balki. Privezut listvenitsu. Listvenitsa eto oçen horoşiy material, no v Krımu ego ne primenyali. Tem ne meneye, mojno bylo b zamenit te desyat-pyatnadtsat protsentov sgnivşihsâ balok, ostaviv rodnıye balki, ostavit to, çto sdelali mastera neskolko vekov nazad. No, odnako, eto vsö menâetsâ, vsö prevraşçaetsâ v kakoy-to ноу-хау. Ya ne znayu, ya nikogda ne vstreçal takuyu restavratsiyu. Daje samıye slojnıye periodı Krıma, kogda Hanskiy dvorets ispolzovался propagandoy protiv našego naroda, o tom, çto vot eto vot predatelskiy narod zdes soverşal postoyannıye nabegi na Rus, i to v etot period eti veşçi nikogda ne delalis. Odnako teper vot vdrug priehal prezident Rossii, skazal, çto vsö vıglâdit ubogo. Eto poluçayetsâ kakaya-to takaya restavratsiya neponâtnaya, potömkinskaya restavratsiya, potomu çto Hanskiy dvorets uje perejival potömkinskuyu restavratsiyu. Vot seyças idet takaya je potömkinskaya restavratsiya, polnoye naruşeniye tehnologii, drevney tehnologii našego naroda. Vedim ağa, nasıl zarar ketirildi Hanlar sarayına? Bilemiz ki, olar tek Han camisini degil de, ve başqa bir qısmınlarını da tamirleyler. Biz köremiz, anda beton tökeler, daa bir şeyler yapalar. Bu nasıl ötkerile bu işler? Ondadan pek bile zarar ketirmeye yetiştirmeyler. Beton qoyaylar, naves tutsun diye yapacaqlar. O, böyle tehnologiya bar. Eger içinde bir eto, qazma işlerini doğru yapsalar, mümkün o şeyleri yapmaya. Amma şimdi birinciden olar Han camisini yapaylar ve bu problem menim içün halqımıznıñ tarihine bu pek balaban ziyan ketirmek. Yarın ne aytacamız biz torunlarımıza, mana bunı bizim dedelerimiz yaptı deycemizmi yoqsa? Bu İspaniya ketirgen kirametti ne deycemiz, İspaniyadan keldimi deycemiz? A şimdi imkân barmı asılda bu işğalcilerge muracaat etmege ya da belkim qırımtatar cemaatçılığı toplaşıp bir de bir muracaat etmek kerek? Asılda demek tehnologiyalar bozulmasın, demek bu eski qıymeti qalsın dep. No oni sdelali proyekt. Этот проект прошел согласование во всех инстанциях. Каким образом он прошел, это очень сложно сказать. И на основании этого проекта они собираются сделать. Но так как общественность все-таки подняла большой шум по этому вопросу, они пытаются провести такие слушания. Не знаю, будет ли вся общественность допущена к этим слушаниям, чтобы можно было выразить свое мнение, потому что я сам лично участвовал в реставрации, например, того же Джинджерлы медресе, и в Ханском сарае работал. И есть очень много специалистов, которые работали в Хан-сарае на протяжении многих лет. Это я не знаю, допустятся или нет. Но так я понимаю, что они решение приняли и теперь только хотят это объяснить. Но если так, тогда нужно подключать ЮНЕСКО, тогда нужно подключать и мировую общественность, чтобы это дело остановить. Потому что величие дворца не в этом ноу-хау. Величие дворца в его простоте. Наши ханы крепостными не владели, они не были богатыми. Они создавали эту великую простоту и жили в такой простоте. Поэтому не надо ничего менять в технологии, не надо ничего улучшать. Нужно оставить все по максимуму, все. В этом-то и заключается реставрация. А если это потемкинский ремонт, тогда так и сказать надо. Это готовится к следующему приезду великого начальства. Тогда это надо трубить и призывать ЮНЕСКО, принимать другие структуры, которые могли бы в это дело вмешаться, потому что вряд ли общественность здесь сейчас сможет переломить эту ситуацию. Ve soñki sualimiz, siz nasıl tüşünesiñiz, bu işğalciler demek YUNESKOnı ve diger halqara teşkilâtlarına qulaq asacaqlarmı, diñleyceklermi? Но сложность заключается в том, что ЮНЕСКО не признает юрисдикцию России на этих памятниках. Как они будут общаться, мне очень сложно сейчас сказать. По всей видимости, разговор будет непростой. Но ЮНЕСКО может оказать влияние, давление на Россию, вернее, на этих горе-реставраторов, наверное, по другим каналам. Вот с этим надо подключаться и надо помогать здесь, потому что в данном случае мы не переломим эту ситуацию, я просто не вижу, как это сделать. Çoq sağ oluñ, Edem ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Seyircilerimizge hatırlatayım, Edem ağa Dudakov bizge Bağçasarayda, Hanlar Sarayında ötkerilgen tamir işleri aqqında aytıp berdi. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Aqmescitniñ işğalciler mahkemesi bugün de fevral 26 davasını baqtı. Qorçalayıcı tarafı mahkemege şaat olaraq Meclis reisi Refat Çubarov ve onıñ muavini Ahtem Çiygoz davet etilmesini talap etken. Qadılar da tam qarar almağan. Bugün mahkeme nasıl keçkenini advokat Edem Semedlâyev izaatladı. Заявил об истребовании из Верховного суда по делу Ахтема Чийгоза протокол судебного заседания для того, чтобы видеть именно в отношении потерпевшего Ивкина, потому что Центральный районный суд не нашел этого потерпевшего, а именно его вменяют в обвинение Али Асанову. То есть суд сказал, никакого ответа пока не дал, будет думать по этому поводу. Адвокат Амельченко заявил также ряд ходатайств о допросе свидетелей Богуславской, Ахтема Чийгоза, Рефата Чубарова и также о запросе решения, приговора в отношении Ахтема, который вступило в законную силу. Также он попросил истребовать из Верховного суда. И суд, выслушав все ходатайства, сказал, что по ним даст ответ в понедельник. Bundan evel bir qaç oturış başqa künlerge keçirilgen edi. Bu afta başında qadı meşğul olğanı içün mahkeme olmadı. Lâkin Meclis reisiniñ muavini İlmi Ümerovnıñ fikirince Qırımnıñ işğalci akimiyeti bu işnen ne yapacağını bilmey. Çünki bu davanıñ baş mabusı Ahtem Çiygoz azat etildi. Halqara alanında aytqan lafları bütünley yalan. Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz Rusiye vekiliniñ Birleşken Milletler Baş Assambleyasınıñ 3 komitetinde yapqan çıqışını böyle izaatladı. Ahtem Çiygoz ve Mustafa Cemilev Nyu-Yorkta şu toplaşuvda iştirak etti. Очень эмоционально проходило, потому что выступление российского представителя, как с этой наглой брехней, естественно, не остается незамеченным. Ключевым было выступление представителя Англии. Также можно вот с таким удовлетворением я отметил работу вот той команды МИДа для принятия этого решения, работу нашего лидера Мустафы Джемилева. Как даже я там успел заметить, это проголосовали лучше, чем даже ожидали мы. Ukrain radiosınıñ jurnalisti Pavel Şaroykanı Beyazrusiyede yaqalap casuslıqta qabaatlaylar. Ukraina radiosında jurnalist yaqalanğanını faaliyetinen bağlaylar. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Про затримання журналіста Українського радіо. Bugün Ukrain radiosınıñ er bir haberler yayınını Minsk şeerinde jurnalistleri yaqalanuvı aqta malümatnen başlana. Yaqalanğan Pavel Şaroyko 2016 senesinden berli radionıñ şahsiy mühbiri olıp çalışa. Ми не можемо відкинути цю версію, що це журналістська через журналістську діяльність, через ті його гострі матеріали, які він передавав про опозицію білоруську, про затримання Павла Гриба на території Білорусі, про маневри військові Захід 2017. Ми цього не можемо виключати. Başta tintüv areketleri, soñra ise yaqalanuv. Oktâbrniñ 25-inde ukrain jurnalisti Şaroyko KGB tarafından casuslıqta şeklenip yaqalanğan. Ukrainanıñ Milliy jurnalistler birliginde meslekdeşine yardım etmege azırlar. Aytqanlarına köre, Pavlonıñ apayı Yelenanı qorzuzğanlar. Bu künleri Yelena ömür arqadaşına yardım köstermek içün Ukrainağa keldi. Абсурдним виглядає звинувачення в шпигунстві професійних для професійних журналістів, бо очевидно, що професійний журналіст він збирає інформацію. І ми дуже розраховуємо все ж таки, що Білорусія не буде вчитися у Путіна, у режиму Путіна, і все ж таки звільнить із арешту нашого журналіста. Ukraina Tış işler nazirliginde bu meseleni tafsilâtlıca ögrengege işandıralar. Міністерству закордонних справ України відомо про затримання в Білорусі громадянина України. І в цьому зв'язку МЗС вживає заходів у справі захисту його прав. Обставини і деталі та причини затримання на цьому етапі не коментуємо. Ukraina Milliy jurnalistler birliginde Avropadaki meslekdeşleri OBSYedeki kütleviy matbuat vastalarınıñ serbestligi mesele boyunca vekillerine muracaat yollağanını bildirdiler. Ukrainanıñ Milliy telükesizlik ve mudafaa şurasında bildirgenine köre, Şaroykonıñ yaqalanuvınen Aqrusiye mustaqil Ukraina ve onıñ sakinlerine qarşı areketler alıp barğanını tasdıqlay. Elvina Seytbullayeva, Yevgeniy Kazıkin, Zaman, ATR. Novoalekseyevka mektebinde bu sene qırımtatar tili sınıfı açıldı. Derslerniñ birinde bizim mühbirlerimiz de oldı. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Bu sene Novoalekseyevkanıñ birinci nomeralı mektebinde açılğan qırımtatar tili oqutuvnen sınıfında böyle ders keçe. Ocanıñ aytqanına köre, talebeler yahşı oqusın dep, ders meraqlı olmaq kerek. Oca Qırımda Qırım müendislik-pedagogika universitetini bitirip, qırımtatar tili dersini alıp barmaq içün Novoalekseyevkağa doquz yıl evelsi keldi. Daa keçken sene o bala bağçasında qırımtatar tili tögeregini alıp bara edi, bu sene ise sınıf açtı. Первые сложности это составить, например, календарное планування. Вот в этом была немножечко у меня так проблема, что я немножко сидела, мучилась, писала. Вот. Но постепенно дети стали читать, стали писать. Bir, eki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, doquz, on. Maşalla, pek yahşı. Mektep müdiri bildirgenine köre, 1989 senesinden berli bu mektepte qırımtatar tili ve edebiyat dersleri fen kibi alıp barıla. Qırımtatar tilinen ögrenüv sınıfı bu sene açıldı. Начальные классы у нас с 1 по 4 вот идет с крымско-татарским языком обучения класс. Далее он переходит в пятом классе в класс с крымско-татарским языком изучения. И мы работаем по всем тем же школьным программам, как и все обычные дети. Şimdi balalar sade söz ve cümlelerni qullanalar. Dörtünci sınıfta ise talebeler qırımtatar tilinde serbest laf etmek kerekler, dep bildire mektep müdiri. Ep bağça bağlarda zevqlı dımar emegi qaynay. Yırcı quşlar sustı er yaqta, altı mevsim coşqun adımlay. Amma muallimlik evdeki olğan qonuşuv yerini almaz, dep bildire oca. O, bugünki künge qadar öz qartanasına minnetdar. Бабушка очень много дала в том плане, что рассказывала сказки на крымско-татарском языке, разговаривала дома с нами, общалась. Mektep.